No Palikū. Na Koʻolau, kuʻu leo aloha ē, me ka lei ʻohu kau kuahiwi. Mai Makapuʻu a i Kanehoalani, wili ʻia a paʻa me Kaliʻipoa, ʻo ke kai Koʻolau ē, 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 ē. Hele i ē, hele i hoʻi, aloha, aloha ē, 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 ē. He inoa nō nā Koʻolau. Aloha nui kākou, ʻo mākou ʻo Koʻolau ʻĀina Momona, Koʻolau Koko a me Koʻolau Loa Oʻahu mai mākou. Kūʻokoʻa mākou ma o ka huli ʻana i ka lima i lalo, e māʻona nō ka ʻōpū a mālama ʻana i ko kākou mau ʻohana. Kekahi pahuhopu nui o mākou, ʻo ia hoʻi ka hoʻi ʻana i ke kamaʻāina i ko lākou ʻāina kulāiwi. Aloha. Koʻolau i nā nihi pali, mai Makapuʻu a i Kanehoalani. ʻO ka lā wela wela. Aloha, ʻo mākou ka ʻohana Kealoha. No Punaluʻu Koʻolauloa Oʻahu mai mākou. Kūʻokoʻa mākou i ka hoʻomākaukau ʻana ka ʻai kamahaʻo o ka ʻāina. Aloha! Kūʻokoʻa mākou ma ka hana ʻana i ke kūlolo me ka waiū niu nei. ʻO mākou nō nā ʻohana Wong, Chock, a me Cuban. No Heʻeia Kahaluʻu Koʻolaupoko Oʻahu mai mākou. Kūʻokoʻa mākou ma o ka mahi ʻai kalo a me ka noiʻi o ko mākou kulāiwi. Mahalo. Mahalo. Eia au he keiki Koʻolau i ka ʻāina momona. It's important so then you're able to get resources from your own community while also providing for your family and also helping the native plants in your area. Eia au he keiki Koʻolau i ka ʻāina momona. ʻO mākou ka ʻohana Kalahiki, no Oʻahu Kaneohe Koʻolaupoko mai mākou. Kūʻokoʻa mākou ma ka hoʻoponopono i ka loʻi kalo kahiko a me ka aloha ʻāina mai ke kuahiwi a i ke kahakai.